Idanon mi kakabsat iti maysa nga nabara nga pangablaaw kada kayom amin. Ket dawatek nga agkakadwa tayo, agmaymaysa tayo, iti panangited tayo, iti panagyaman kina Apo Diyos. Agsipod ta, isuna iti nangited kada tayo kada ito nga gundaway manen. Isuna iti nang bendisyon kada tayo. Biyag ken salunat, ken digiti amin akasapulan tayo. Ket isuna kakabsat, iti nang isagana kada ito'y nga adadalin tayo, kada ito'y nga quarter. May panggap kakabsat, iti misyon, iti iglesia, nga isu iti ayayaten na launay. Kitagyaman tayo, isipod ta, ni Apo Diyos, ket intalik na, kada ito'y nga iglesia kakabsat, iti maudi nga padamag, isu dahi everlasting gospel. Sakbay iti amin ket agkararag tayo kakabsat. Naindaklan na Diyos, man nakabalin amin nga Ama, umay kami nga agdayaw ken ka. Umay kami nga agyaman ken ka. O Ama, dayawin da ka. Sikay ti Diyos asibibiyag. Sikay ti Diyos aman nakabalin amin. Sikay ti Diyos anang parswa kada kami. Agyaman kami ken ka Ama. Agsipod ta pudno kalaunay kadagiti karakarin. Dagiti kasapulan mi tinaldawaldaw ket ited mo nga awan iti lamas. Inted mo kada kami iti biyag ken salunat. Inted mo kada kami daytoy nga oras tapno agkakadwa kami. Nga buklen mi o Diyos daydi inadal mi kada ito nga lawas. Agyaman kami, tay ti Santong Espiritum tited mo nga mangidalan makikadwa kakada kami, kada ito'y nga pag-inadal mi. Dawaten mi o Diyos, nga sikay timang bendisyon kada kami, itinagan na po Mesos. Amen. Ken amen. At datayon kabsat iti lesson number 9. May isang leksyon nga isu kakabsat iti inadal tayo. Nga nang manen iti natibker nga pamaneknek nga datayo digiti pudno nga anak ni Apo Diyos nga inayaban na nga makipaset kakabsat tapno matungpal dayjay maudi a pagilasinan. Anya dayjay maudi nga pagilasinan. Isu kakabsat dayjay panakaikasaba, panakaiwaragawag iti naimbag adamag. Ket no maaramid to daytan dayjay kari ni Apo Jesus ijay Juan 14:1-2-3. Umayak to manen. Ket dayta ket matungpal kakabsat. Naitid kada ito yung iglesia, your church and my church, God's church. Daytoy kakabsat cosmic messages. Ket daytoy ket importante launay. Isu nga iti inadal tayo kada ito'y nga lawas. Iti paulo na ket MAYSA CIUDAD NANAGANAN RIRI. A city called confusion. Anyalakit din kakabsat. Nga panaka ited itinagan. Adda digiti mangited kakabsat itinagan digiti anak da. Nga pilyen da digiti nakapimpintas. Nga balikas ng nangruna iti ILOCANO. Dati karumi jay artatyo. Adda iti may isang balasang anada liw-liwa. Adamit na Pastor Sales,
dagiti duwang babalasang da ILOCANO itinagan. Liliwaken aranar. These are beautiful names. Ngem dito'y inadal tayo, adalan tayo kakabsat nga syudad, itinagan na riri. Ta itipanggap na ket makiriri. Ket adda kakabsat dayjay kariri na. Amom dayjay apan ka makiriri. Ano no? Adda dayjay karuban o kanya. Mangagmo dayjay aglalaaw. Kariri na dayjay karuban na. Ngem daytoy kakabsat nga syudad. Isu iti intay adalan. Iti kariri na. Dayjay nangabak kadayjay nga nang pundar kadaytoy a syudad. Basahan tayo iti pasit nga mayulo kakabsat. Masarakan iti Apokalipsis 17 ken versikulo 14. Dagitoy gubaten nanto ti kordero. Ket ti kordero abaken nanto ida. Taisu iti apo dagiti apapo. Ken ari dagiti arari. Ket dagiti makikuyog ken kuana. Isuda dagiti maayaban. Ken mapili. Ken mapagtalkan. So here is a war. Kitaan nyo kabsat dagiti balikos dagitoy. Kaya nang sawin, aduda. Daytoy kakabsat is a part dayjay great controversy nga nagrugi iti langit. Nga imay dito'y rabaw ti daga, ta dagiti naganak tayo ni Eva ken ni Adan nasulisog da. They gave up their dominion, dayjay panangituray da. Kadaytoy alubong a pinarsuan ni Apo Diyos nga na pinili ni Apo Diyos nga awan kuma iti anyaman apakapilawan na. But when sin entered, anyalakit din iti nagbalinan ti lubong tayo kakabsat. Isublik dayjay inaramid iti iglesia. Idinapan a Sabado, at dadigitay distrito nga inaramid da, ingana iti Domingo. Anya dayjay nga napasama. The church celebrated dayjay 160 years. Ta adda tayon kakabsat akas organized church 160 years. Adda ti hashtag nga naikabil jay. Chosen for mission. Ti iglesia ni Apo Diyos ket adda iti misyon nga inted ti Diyos kenkuana. Adda tuymet iti kabusor. Anya nagan diya sa kabusor. MAYSA a CIUDAD nga itinagan na riri. Iti aramiden daytoy a syudad, tinagan na riri. Ket gubaten na di kordero. Ngem denggen nyo kakabsat. Mangabak, ket mangabak, tanangabaken ti kordero. It is given. Jesus has already won the battle. Jesus has already won the war. Katagsipod tanangabaken ni Apo Jesus, apay, kunana ni Juan, isu iti ari dagiti arari, he's the King of Kings. Isu na ti Apo dagiti apo, he is the Lord of Lords.
ket dagijay ama ikuyog kenkwan. Sino dagijay? Sika ken siya kabsat. Daytoy nga iglesia. Mangabak may tanangabak, dayjay kuyugan tayo, dayjay pakikaduaan tayo. Iti may isang episode, iti programa nga air iti AWR Alicia wenno ijay misyon tayo ijay daya. Isu dayjay tulbek the keys for happy and healthy lifestyle. Ket dayjay naudi nga tulbek nga indiscuss ko kabsat, choose your friends. Pilyem jagayen mo. Ket ito'y paset amayulo tayo. Sika ken iti siya. Iti kamkamang ti iglesia. Pinili tayo ni Apo Jesus nga isu iti pakikaduhaan tayo. Apay pinili tayo when tasika naiyaban. When tasika napili. When tasika mapagtarkan. I like the description nga inted ni Apo Jesus nga agpaay iti iglesia na. Sika ken iti siya. Called, chosen, faithful. Dahita kumababain iti tulong ken parabor ni Apo Diyos. Iti pagbalinan tayo kakabsat. Iti ramidan tayo ket will make a comparison and contrasts. Tagin inadal tayo nga rin kakabsat. And as a teacher, the best way is to make comparison and contrast. Iti umuna ket basaen tayo kakabsat. Dayjay kababalin iti pudno nga iglesia ni Apo Diyos. Dayjay kunana di paset amayulo dagiti maikuyog kenkwan. No alaig kakabsat dayjay ladawan the picture nga inted ni Apo Jesus ijay Juan Kapitulo 10. Idi inbaga na siya iti naimbag a pastor. Sana inbaga ket dagiti karnero ayabak isuda iti nagnaganda. Ket sumurot da kanya. You see the picture? Kabsat ko, he called you by name. Ket agsipod ta sika ket kukwana. Agsipod ta sika ket karnero na. Idi nga inayaban na ka. Pinilin adinengeg dayjay na ket simurot ka kenkwana. Iti inbaga kakabsat ni Apo Jesus through John, dati bagbagala iti Apokalipsis ket isu kakabsat. Iti paltiing revelation ni Apo Jesus. Inladawan na ijay Apokalipsis 12, versikulo 1. Ket maysa adakkel a pagilasinan nakita ijay langit. Maysa babae a si kakawes ti init. Ket ti bulan iti babadag iti saksaka na. Ket iti ulo na maysa a balangat asa nga 12 a bituin. Daytoy kakabsat iti ladawan dayjay pudno nga iglesia ni Apo Jesus. Let us remember nga intoy Biblia no babae iti bagana. It is a representation of a church. Ket daytoy adda a babae ijay Apokalipsis 12, Revelation chapter 12. Iti panangiladawan ni Apo Jesus. This woman, this church is clothed with the sun. No iti
agmatuon kakabsat. Mapereng mo ka DJ init. In just a few seconds, mapurar kan. Taapay, the sun is so bright. Oray no kasano, iti kadayo na trillions of light years away. Gem iti kalawag na. You cannot dare to look at it with open eyes. Iti nabayag kakabsa. Dayjay iti panangiladawan ni Apo Jesus dayto iglesia na. She is clothed with the sun. Yung adda iti representation na kakabsat. Dayjay sun, init. Amukyo, nga ni Apo Jesus is also the Son of righteousness. Daytoy a babae, when man nagbasol ta. At dagamin dayjay MAYSA nga gayem. And I'm trying to make a very strong argument with her. Saan na napatyan iti iglesia? Saan na napatyan ni Ellen White? Adun dagiti napasamak ken kuana. Unfortunately, she said she left the church. Apay, she was looking for perfect persons. Nakita na dagiti ito tududa apag kamalyan dagiti mangipang pangulo iti iglesia. Ngayon kuna na ni Ellen White kapsa. The church is about to fall, but it will not fall. No matter how frailty it is, oray no kasano ti kakabsot na. This church, daytoy adda idjay Apokalipsis 12, is the only object of God's love. Apan tayo magkakabsat, nga kitain daytoy a syudad, nga managanan iti riri, na representar magkakabsat, iti MAYSA a babae. So adatoy tipudnong iglesia, MAYSA a babae, clothed with the sun, clothed with the righteousness of Jesus. Malagipyo kakabsat dayjay the parable of the wedding feast ngayon ni Apo Jesus. Amin apan makikasar nga naimbitaran kakabsat ikanda iti kawes the garment iti makikasar, the wedding garment. No kumang kakabsat, iti wedding garment ket puraw. Ket every time nga no ikabil tayo about God's love, nga i-cover na kada tayo, ti kulor na puraw. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Daytoy kuma kawes ko itatakakabsa. Nangisit nga Amerikana ken dark pink ken nga polo ken nalabaga red orange nga kurbata. Intun no mayabanak kakabsa nga mapan makibuda ijeruangan ikandakon the wedding garment. Iti aramiden dayjay apan makikasar ket ikawus na dayjay a wedding garment. No ingkawus ko dayjay puraw nga robe nga ited da kanya. Anya iti mapasama makaluban daytoy nga usar itata is covered. Saanen a makita it's covered. Isu dayjay kakabsat iti ibagbagana daytoy a babae. Your church, my church, please do not look
at members of the church as perfect. Tadaytoy kakabsat nga iglesia ngay ayaten ni Apo Diyos. It is clothed with the righteousness of His Son. Daytoy magbabae kapsat. Let us compare. Let us contrast. Iti Apokalipsis 17, versikulo 4, ket daydi babae nakakawas iti purpura ken iskarlata. Ket naarkusan kadagiti balitok ket batbato anapateng. Ket perlas nga adda idi imana iti maysa akupa a balitok. Anapno kadagiti makarimon dagiti metlaeng kinarugit iti pannaki kamalala. Let's compare the woman. Dua. Iti Revelation chapter 12. Daytoy a babae nakawusan iti init. Iti Revelation 17. At daytoy dayjay babae ti CIUDAD a managanan riri. Anya iti kawus na iskarlata, crimson. Compare now. White, crimson. No crimson kunam iti Biblia. It is a color of transgression. Apay nga ibaga tayo nga color iti panagbasol. When tayo Isaiah 1:18, iti color nga inted ni Apo Diyos nga mangirepresentar iti basol ko na come now, let us reason together, saith the Lord. Uray no dagiti basbasol. Anya color da? They may be red as crimson. Iskarlata. They shall be as wool. Ket daytoy nga babae kapsat, nagadu iti alas na. Ada di pa nagsasaot, di burloloy. Apo una yan. Silap-silan. Ditoy, Jesaka, ditoy. Compare, kada yamanan babae di Revelation chapter 12. Naka-ururnos, nakadaldalos. Ta iti panakaibagana, nagkawis iti init. Ket adda iti gananda ito nga babae. Ti CIUDAD nga itinagan na riri. Adda iti nabalitukan akupa. Ay golden cup. Anya iti adda iti kupa. Napnong kadagiti makarimon. Dagiti metlaeng kinarugit. Iti pannakikamalala na. The woman is an adulterous woman. Compare kakabsat. Kadayjay babae iti Revelation chapter 12. Anya itim nagan digiti pasurot ni Apo Jesus mapagtalkan. Faithful. Adda iti asawa na. Let us remember, in Revelation, dayjay nobyo ket ni Apo Jesus. Iti nobya ket iti iglesia expanding isu iti the New Jerusalem. Adda iti asawa na. Ket daytoy nga babae, daytoy nga iglesia,
mapagtalkan. He's faithful. Adu iti umay kenkwana. Adu iti umay mangsulisog kenkwana. Adu iti umay manggargari ken mangarem kenkwana. Nagpintas na babae. Ngem gapu ta intednan de sapatana. He made a vow. He made a pledge. Isuket mapagtalkan. She wavered not. Kadayjay nga inted na akari. Nga ni Apo Jesus, ket ni Apo Jesus lain. Agyamanak, taday tayo iti iglesia ta, kapsat ko. Saan nga dayjay nga iglesia, nga isukit nakikamkamalala. Sabali pa'y kakapsat nga description kaday ito siyudad, NANAGANAN RIRI. 17 verse 5 iti Apokalipsis. Ket idi muging na isurat ti MAYSA at nagan, palimen ti Babilonia dakkel ina dagiti balangkantis ken dagiti makarimon ditoy daga. Anya nagan dagiti siyudad NANAGANAN ti Riri. Ijay versikulo 5. Tinagan na Babilonia. Babylon. Nga isu iti ina. Dagiti balang kantis. Harlots. No, datayo nga Pilipino, dito'y tarlak, iti ipanaganda karag. Datayo nga taga-norte, itinagan na, kas itinagan iti Biblia, balang kantis. Dagiti Tagalog, itinagan na, babaeng nga isuna, iti kalapating mababang lipad. Di kalapati, di ko tangatang. Kita tanhaan nga makatayap ta apay. Daytoy akalapati. Daytoy babae. Iti business na. Ket ilako na iti bagina. Nga agbalin apagragsakan dagiti sabsabali. Nagsaem. I don't like to use the description. Nagsaem. Dayjay panangibaga ni Apo Jesus kaniwan. But let us accept it. Jesus said it, and it is true. Nga isu, daytoy nga siyudad, NANAGANAN iti Riri, tinagan na Babilonia, isu na iti ina, dagiti balangkantis. Now listen to what Angel Manuel Rodriguez, anya iti imbagana kamsa. In order to search for an understanding of the nature of Babylon, tapno maamuan tayo dadya kababalin, daytoy a Babylonia. Daytoy siyudad, NANAGANAN Riri. Kunana ni Angel Marquez Rodriguez, we need to go back to its first reference in biblical record in Genesis. It all began on the plain of the land of Shinar, a region in southern part of Mesopotamia, today South Iraq, called Babylonia. It is there part of the Tower of Babel was built, a symbol of human self-sufficiency, self-preservation, and independence from God. Anya na pasamak gamin kakapsa. Malagip yu idi
Napnon iti basol daytoy lubong. Ni Apo Diyos nga ngaramid iti maysa nga pamayan. Tapno dalosan na daytoy nga lubong. Isu daytoy layos iti panawen ni Noe. Ket idin kakabsat analpasen di layos. Nagkari ni Apo Diyos. Nga saan nanton adadaelen daytoy lubong kenti tao nga nagyan ken kuana babaen iti layos. Ngem adda dagijay saan amamati ken ni Apo Diyos. Ijay Babel. So nagrugi ijay lugar a Babel. Dayjay sao a Babylonia. Iti nagtutulagan da, mga ramid da iti maysa a torre, manipod iti dagangan na danunan na iti langit. Tanong, bilang, umaymanan da iti layos, adda iti pagkamangan da. Daytoy nga inaramid da kakabsat. Ket maysa nga pamanaknak, nga daytoy kababalin iti Babylonia. It is about human self-sufficiency, self-preservation, ken iti panangisida da, iti bagida ken ni Apo Diyos. Saan akas dayjay babae iti Revelation chapter 12? Nga iti ibagada, ket daytoy nga biyagda, dayjay apan nakaayabda, dayjay apan nakapilida. It is all about grace. Dayta iti kaskasaba kakabsat, daytoy nga iglesia, na isalakan tayo, babaen iti parabol. Dayjay panagtungpal tayo kadigiti bilbilin ni Apo Diyos. Ket gapu iti ayat nga isu iti nang isubli kada tayo from our broken relationship. We had been reunited, accepted by God because of grace. Ket gapu kadayjay nga nabangon manen nga baro a relasyon because of grace. In my dayjay relationship nga iti pundasyon na ket ayat. God is love. Dayjay nga ayat na sinumbatan tayo. Ket gapu kadayjay ayat kunana ni Apo Jesus, no ay ayaten da tungpalen nyo dagiti bilbilin ko. Ti panagtungpal daytoy nga iglesia, ijay Apokalipsis 12. Dinggin nyo kakabsat. No apay akapungtot ni Satanas, daytoy nga iglesia, anya dagan na nga iglesia, dayjay babae nga nagkawas iti init. Apay, Revelation chapter 12 verse 17. Ket nakapungtot day di dragon, idi babae. Ket napanaginubat iti natda, iti kapututan na. Ta mangsalsalimet-met kadagiti bilbilin ti Diyos, ken addaan ti pamaneknek ni Jesus. The dragon, Satan, is so mad, nakapungtot kadaytoy nga iglesia. Anya iglesia? Dayta iglesia nga pakikamkamangam kabsat ko. Nga inladawan ni Apo Jesus, babae nga nakawusan iti init. Babae nga agtungtungpal iti bilin ni Apo Diyos. Babae nga addaan iti pamaneknek ken ni Apo Jesus. Mai-compare tayo, ijay a babae kakabsat, nga isuna ket balangkantis.
Nakita tayo yung background. To understand Babylon, sublin tayo, ket sinubli tayo, dahil pakaistoryaan iti Babel. Anya inaramid ni Apo Diyos. Isu nga nagbalin nga confusion, kakabsa. Idi nga ngumak-ngaton di raramidin da nga torre. They did not understand each other. Imayen, dahil di siyudad, amanaganan, itiriri. Kitaan tayo, verse 6, iti Apokalipsis 17. Ket nakita day di babae anabartag, iti dara dagiti sasanto, ken ti dara dagiti saksi ni Jesus. Ket idi nakita nagsiddaawak iti dakkel apan nakasdaaw. San laeng abalangkantis, daytoy nga babae mamartekpay. Tatin inbaga ni Apo Jesus, daytoy a babae na bartek, she's drunk. Anya iti ininom na. Dagiti dara, dagiti sa santos. Sino dagiti sa santos? Apokalipsis 14, versikulo 12. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos, nga salsalimot matanda ti bilbilin ti Diyos, ken iti pamati ni Apo Jesus. Ladawan, dayjay a babae, idjay matlaeng Apokalipsis 12, versikulo 17. Commandment keeping, daytoy iti kagura, daytoy nga babae. Hanggang nagsidaw kabsat ko nga sika kenti siya, ti kagura, di babae. Persecutions. No alain tayo ti history kakabsat, the dark ages. Daytoy nga system pampamati. Nga isu dayjay iladawan daytoy a syudad, NANAGANAN RIRI. Babae nga balangkantis. Babae nga bartek. She persecuted the saints. Isu nga nanaganan iti dark ages, na nakadadto kakabsat dagiti martyrs nga pinapatay na sa anda akayat asuruten dayjay sursuron. It was between life and death. Yan dagitoy nga sa santos. Nga isu iti nagbartekan daytoy a balangkantis a babae. Ti siyudad nga itinagan na Riri, Babylonia. Ket anya isuda dagijay mapagtalkan. Amuyo ko kabsat malaglagip ko no adda ti agsapata. Gapu ka dayjay ayat. Lately day ti kasar na pangkami. No ampay kay di maten. Ngano adda iti agkasar. Dagijay maten nobyo ken nobya iti mangbasa, mangi-recite dayjay marriage vows da. I like that. Iti napintas ket dayjay ko mga pastor, ta isuna iti mangkarit, kadigitoy nga agayan ayat. Ket iti panumpalan dayjay vow, dayjay kari iti kasar. Till death do us part. Makita yung kakabsa. Urayen no matayen dagiti sa santos. Urayen no alaen. Figuratively, daytoy a babae, tinagan na syudad, ariri, balangkantis, bartek. Alaen nan dagiti darada, meaning matay na.
They remain faithful and true. They remain faithful and true. Apantay manan kakabsat, ije memory verse tayo. Apokalipsis 17:14. Dagitoy gubaten nanto ti kordero, ket ti kordero abaken nanto ida. Apay, it is already given. Lesson number 1. Ni Apo Jesus nangabak, ni Satanas na abak. It is given. Nalpasan kakabsat. Isu nga pinili tayo nga sumurot makikamkamang kini Apo Jesus nga agbalin ang kamkamang kaday ti iglesia na nga kinawusan na iti init gapo tanangabaken ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus nangabak ta isu ti ari digiti ari, nangabak ta isu na ti Apo dagiti apo. Here comes the picture. Adda ka di jay. Adda ki jay. Adda jay digiti umariwag po. Nga namati kini Apo Jesus. Ti kunana, ket dagiti maikuyog kenkwan. Oh, I like the picture. The shepherd goes ahead. The sheep follows. At dagtoy ni Apo Jesus, sumursurot. Dayjay kamkamang ti iglesia na. Oh, Jesus, I have promised. Anya di kari tayo, nasurutan tayo ni Apo Jesus, ingana iti panungpan. Ket addamet ting karina ni Apo Jesus kada tayo. Nga idi, nga kaya tayon, tarigagay tayon, desisyon tayon, ti sumuro. Saan na tayo abaybayan? Tadaytoy nga babae, inabak na dayjay a dragon. Ken iti kapututan na nga daytoy a syudad, tinagan na riri, babae a balangkantis, babae a bartek. Babaen kadayjay dara ti kordero nga isuna ni Apo Jesus. Denggan nyo kakabsat explanation nga inted ni Ellen White. The message of Revelation 14 announcing the fall of Babylon must apply to religious bodies. Plural. Must apply to religious bodies. Isung ijay paset amayulo tayo. Dagitoy is plural. Dagitoy kakabsat nga religious bodies. Agmay-maysadan to. Ket gubaten danto. Daytoy a babae. The church. Nga iayaten ni Apo Diyos. Nga kinawusan na iti init. Listen. Kunana ni Apo Jesus, sino man ako muntra kanyang? The church, nga isu, iti ayan mo, kinayan ko. Kunana, touches the apple of my eye. Arasagid iti mata. Kit ni Apo Diyos, kunana, siyak iti makilaban daytoy. The battle is not yours, it's mine. Isu nga mangabak dayto nga babae tapay. At dadyay ni Apo Jesus. Nga isun iti nangabak. Nga agtakder. Mangidependar. Makigubat nga agpaay kadaytoy nga iglesia na. Anya iti ladawan kakabsat. Dagitoy a religious bodies. That was once pure and became corrupt.
that was once idi pure, now became corrupt. Awan iti babae, nga kasisigod a balangkantis. Ulitek kakabsat. Awan iti babae, literal, nga kasisigod a balangkantis. Either daytoy a babae nagbalin a balangkantis because of accident. Wenno daytoy a babae was confused na alilang. Once pure, ngem itatan, nagbalin akurat. Since this message follows the warning of the judgment, it must be in the last days. Therefore, it cannot refer to the Roman church alone. But for that church had been fallen in a fallen condition for many centuries. Daytoy kakabsat iti inbaganan ni Ellen White. Hantay nga itutudo iti MAYSA nga church organization. Nga dayay, the Roman Church. Nga isuna, ti Babylonia. No di daytoy Babylonia, daytoy a syudad, NANAGANAN RIRI, it is a group, collection, dagiti na duma-duma nga pampamati, religious bodies. Ngem, they are under dayjay a babae. Anya kolor di bado na? Skarlata. Nakawusan. Iti nakadado nga burluloy. Nga isuna nga naganan balangkantis. Nga isuna na partay. These are religious bodies. Numampay nakadatuta. Uray intunno agmaymaysada. Ulitet, uray mampay no nakadaduda. Ket intunno agmaymaysada. Nga apanda agubatan. Da iti paset amaliuto tayo. Dagitoy gubatan danto. It's plural. Dagitoy gubatan danto. Ti kordero. Dagitoy nga adok. Andiyan dagitoy. Dagitoy nga pampamati churches nga naggapu iti pure. No alain nyo kakabsat iti dayjay at dayjay daan jay Apokalipsis. The church started as pure. Ni Apo Jesus, dagiti adalan, dagiti kamkaman, pure. Until nakastrek dagiti sursuro nga saan nga iso ti sursuro ni Apo Diyos. It is adulterated teaching. Dayjay adulterated na laukan nga sursuro iso iti ayan iti riri. Dingin nyo kapsat. Nagbalegi, agbalegin tulata ni Apo Jesus. Sika nga naayaban. Sika anapili. Sika nga simurot ken ni Apo Jesus. Iti karina, victory, panagbalegi ang damat ken. Saan tayo nga agamak kakapsa? Kadaytoy nga babae. Tadda tayo kini Apo Jesus. Agyaman ak kini Apo Diyos. Iti panang patalged na, iti panagpamati tayo. Agkararag tayo kakapsa. Managayat nga Diyos, agyaman kami Ama. Taday ito yung eleksyon kat inted mo manen kada kami. Dayjay CIUDAD
Dayjetalged, iti panangabak, iti kabusor, gapu iti anak mo, nga isu iti pinili ni, nga isu iti sinurot ni. Agyaman kami, O Diyos, ti parabor mo, agyaman kami iti ayat. Padakkelam iti panagpamati miken ka, iti panagtalek miken ka. Tapno, O Diyos, adda kami laeng ana ikamkameng sumursurot kini Apo nga Isus nga anak mo. Bendisyon am dagiti kakabsat nga nagadal nga kadwan ng Diyos. No anyaman iti paglasatan na pangaasim, Ama, sika kumati adda iti sibay da. Ited mo iti solusyon dagiti problemas da. Agyaman kami, tada kami dagiti inayabang. Itinagan ni Apo Mesos, agyaman kami launay. Amen. Kinamen. Ni Apo Diyos kausap, isu iti ayan. Ay ayaten na ka. Ay ayaten na kayo man. Ingganan umay nga lawas man. Nimbag nga rabi tayo mamin ka.